Hello sopite, welcome back to Eimi Thusim. Tuni hin amasa langa ina nga jing u romantic horror thusim, Lungset in Jollal Aneipoi kiti Eimi Thusim writer hon ahin jih u chu ihin ngaikhom kit diu ahin. Hijeh chun abul a pat achaina chan hin ngailha din temna kahin nei e. Thumakai. Lungsetna Jollal Aneipoi kiti hi dih nasa em? Ahilouleh adihpoi nati nom jeng em? Viewer hon comment a nalunggel dan u hin seiyun. Ken vang adihna chan jong aum e tin kagel e. Ajeh chu 2003 lai chun gollhang khat jana nungah hel a ache a ahung kile langa kichat umtah a thilto a kon lungsetnan jollal aneipoi ti ahin mudoh dan chu thusim in ahung kisundoh in, tuni hin ngaithei dingin ahung kisodoh in, mipi hon ana ngaikhom kit ute. Ahile tun khongai sot louvin thusim chu ana ngai pan tauvite. Kakho u hi thinglhang kho ahin, keiho hi phailei le joulei bol a kivah kahiuve. Chule kajounoi lang uva hin gamkai khat umin, hichea kho kinai pen chu kilometer 6 ahilouleh 7 vel a gamla ho ahi. Achesa 2003 kum chun gollhang mi nga hi thinglhang gam a natong dingin ana vaikon doh uvin, sun le na atong un, jan le gamleng theipa gam alengin ngahol them ho vadunga ngahol in ache jiuvin ahi. Ahile gam a aumnau phat jong ahung sot thim phat in nilhah khat hi an neh jouvin, amaho jong tapkong phunga mei-oi toh thum atou khom un akihoulim uvin ahile, alah uva khat pa chun, se le pha le gollhang ngen kium a, khatvei beh khosunga igavah lut lou u hi ilhinlel nau khat ahi. Ihet lou vang uva nungah hoi tahtah jong ana um thei ahi. Hijeh chun tu Sunday ni le khosung nungah ho ven gache u hite tin aloi ho chu atem tan ahile, alah uva khat pa chun, tua thu kasei chu ka cancel e tin ahin donbut in ahile, aloipa chu alung ahangin, ipi nei nuisat na ham tin ahung eojah jengin ahi. Hichun khat pan jong ahung mol u helin, ka cancel e kati chu pha kasah kati nahi chu la tin ahung ton in, ahile aloi ho jong ahung nuidoh un, hiche jan chun akiton un, anui khom un, nom asa lheh jeng uvin ahi. Ahile hiti chun Sunday ni ahung lhung tan, amaho jong avon nen ho akisom un, akisil uvin, hijou chun akinaipi pen khosunga ding chun ache tauvin ahi. Phat chomkhat pi ache jouvun khosung chu agalhung un ahile, hipet tah chun khosung houin kikhen toh akitoh in, in lam jon dingin nungah phabep ahung kijot suh ho toh chun akitoh kha chet un. Amahon jong nungah ho chu aveuvin ahile, alah uva aloipau khat chun nungah khat nu chu amumun, adei lheh jengin, alungsunga hiche nu hi keiya hitei le ti lunggel nei pumin, aloi ho kom chun, ahipoi bai, alainu khu hoi kasa val jenge, kei din jol ute tin nungah ho nung chu ajui un. Nungah ho jah chun, nao, namin ipi ham tin adong tan ahile, nungah khat chun ahin donbut in, he o, kei ong, ahin tin. Hichun gollhang pan chu, ahipoi, nakoma songkhol kang a nu chu kati ahi tin adonbut in ahile, nungah melhoi nu jong chu, o, kei neiti ham he u, ahin tin. Hichun gollhang pan jong, henge, namin neiseipeh thei ding nao, atin ahile, nungah nun jong, o he u, kei min hi Nanao ahi, nang min la, ati toh kitoh chet in gollhang pan jong, Jeffrey ahi nao tin ahin donbut pai jin ahi. Ahile hiti chun amaho jong Nanao chu a in geiyin ajui lut un, Nanao te in a chun atouvun akihoulim un ahile, chomkhat atou jouvun, Jackson in jong, ahi hi e golte, iche tou diu ta, nilhah jong ahitan, ahin tin ahile, Jeffrey in jong, as, chomkhat itouna hi diu ham, mana lai ahi, ahin tin. Hichun Max in jong, ahi hi e, che taute tin ahung kipatdoh uvin ahile, Jeffrey jong thasetah chun ahung kipatdoh in ahung doh tauvin ahi. Hichun Jeffrey in jong Nanao adei le alungset dan thu chu aloi ho koma chun aseisei jeng tan ahi. Aumdan chu gamlengpa in la sa kap ding kidoi ta, aman la theilou ati tabanga, gollhang pan adei angai lheh vanga nungah nun la ana hetphah peh lou chu ana hi in ahi. Hichun aloi hon jong, khohloupi golpa, nadei le ihel diu hi jeng chu, tin, hiti chun love letter khat ahin jih un, lungsetna thim thu cheng chu Ngambom in khupting lha thei banga ahet bangin hiche lekhape sunga chun asonu Nanao chu ahin peuvin ahi. Hijou chun nisa jong ahung lhangkai tama ahile, nilhah lang tah chun bu lang jonin ahung uvin, lhanmol aphah konin Alex in hiche lhanmol gimnei dan chu ahin seiyin ahile, Jackson in jong, akhoh ahi e, ima ti ponte, asei isei a ibol lou phot ule tin ahin jotpa tauvin ahi. Gah hetthei ding khat chu, amaho umna buh le nungah nute khosung kikah a chu lhanmol gimnei tah khat aumin, hiche lhanmol gimnei jeh a jan teng koima achanga hilai lampi jotpa a hopa ngam umlou, lampi choma apel jiu ahi. Ahile lhanmol ahin phah u chun imacha gin jong kija lou helin athip chet jengin, ahin ima boina vang imacha ahin toh pouvin ahi. Hichun amaho jong buh chu aga lhun un, neh le chah akisem un, aneh uvin akichol tauvin ahile, alangkhat a Jeffrey jong Nanao gelnan imu thei louvin ahah khovah jengin ahi. Ahile phat le nikho jong ahung chal jengin, amahon jong hiti chun Sunday seh le ngaipha vet le pasi lhoh thum, neh thei dom thei kihol toh komin nungah hel chun aga che jiuvin ahi. Alangkhat a Nanao letter apeh u jong donbutna ima amu lou toh, ipi lunggel anei a, ipi angaito hitam ti ahet nom jeh u chun, chan khat chu Jeffrey toh kimutosah ding tin agong un, chanin Jeffrey le Nanao chu akimuto lhon tan ahi. Hichun Jeffrey in jong, Nao, kalungsetna thimthu kalalna lekhathot chu nasim hinam, ahin tin ahile, Nanao vin jong jachat tah in ahung message uvin, Henge he u, ahin ti chun, Jeffrey in jong, Ahile ipi dia nei donbut lou ham? Ole, tongdon kham lou kahi ngam ham? Iti lunggel ngaito nanei ham? Kihet nom a, ahin tin ahile, Nanao jong jachat tah le thusei ngam lou sasan, He u, ahin donbut ji dan kahepoi. Kei pentah nei lungset, ahin ti toh kitoh in, Jeffrey jong Nanao adei dan, angai dan, alungset dan ijakai chu gachong kilo apahsah tan ahile, vangphat umtah in Nanao vin jong, He u, chutia nei lungset tahtah ahile, nang gelgel hitante, tin ahin donbut tan ahi. Hichun Jeffrey jong lungthim kipanan adimin, Neo, chuti chu ahitah le kakipah e, tin hiche ni chun amani din kilungset hinkho man kipatna ahung hitan ahi. Alangkhat a gollhang ho jong khosung mi akihetpiu jong ahung tam deudeu tan, amaho jong nilhah jongle ache jiuvin ahi. Hiche kal a chun Jeffrey jong achapangin apu toh akhoilha nehna alhangai e akiti bangin, Nanao lhangai in chapangin aumlou akai e ti athot nilhah seh in Nanao chu agavil nom ji lheh in, ahin nilhah seh a che ding chu amaho dingin alem louna chan aum kit jin ahi. Nilhah khat hi Alex jong tuni lhah gagamle nge tin gamvah ding chun athal akiput in akondoh in, alangkhat a aloi ho se chu lou vel a vadung lui a nga hol din akondoh uvin, hiti chun atum cheh in apotdoh in ahi. Ahile Alex jong hiti chun gammang lah jol in ache chen ahile, sachanna ding mun kilem tah khat hi aphan. Ama jong thing chung khat a hin akaldoh in, chang apangin atouvin, sa achang tan ahile, jan ahung sot deu toh lhonin, avel a chun sa hung suh bangin ahung um jin, aman jong sa hung suh hinte tin, ameipum kaosan, sachan ginna lang chu adoi jin, avet le ima la amu deh pon. Hichun aman jong jucha vacha khat bou hinte tin, tonseh louvin atou kit in, sa achang kit tan ahile, phulou helouvin alo a kon twi ahung long lhah in, amai lah a ava jut jut jengin ahi. Hichun aman jong ipi bep ham tin aven ahile, thisan ana hin, ama jong katahsa chung kakisuhkhahna maha um khat toh ham tin akivel in, ahin maha ima jong anei deh pon, thisan jong chu achamcham in ahul in, amai lah a thisan lonna jong ima ana um kit tapon ahi. Hichun ama jong um sot louvin, thing chunga kon chung ahung kumlhan, buh lang ahin thidal jengin ahile, aha che le ha che, ol a che le ol che bangin aum jin, akinunghei a avet le ima la amu deh pon. Hichun ama jong kinunghei talouvin ahung lhai tho in, anana in aloi ho kom ahung lhung tan ahi. Alangkhat a anungjui jong chun buh kom gei a chun ahin jui kit in ahile, ama jong tijat kichat man adimin abuh sunga chun achom lut tho jengin ahile, aloi ho jong chu akinthei lheh uvin ahi. Hichun Jeffrey in jong, Johnson, ipi natoh them natoh nate a, aphat lou chang louva totmot, anu thingkhotong atot ne ati, nahin tho ham tin Alex chu ahousen ahile, aloi dang ho jong chu aphun cheh un. Hichun Alex jong ati akithing chulchul jengin, aloi hon jong amaiso le aumdan chu ahin mu un ahile, kidang asa uvin, ipi thu um ham, ipi nahung ti ham tin adong un ahile, Alex jong nomtah in ahaihu akilah in ahung hainem dom phat in athilto ho abonchan ahin seiyin ahile, aloi hon jong, keihon jong vadung kalhun un chomkhat nga kahol uvin ahile, twi lah a chun ipi ahi kihelou, opi depdup in, twi tuh, twi tuh tin ahung hamin, chujeh a chu keiho jong kinom sot louva buh lang kana jot u ahitai tin ahin sei uvin ahi. Hichun Alex in jong, twi tuh kiti chu twi a thi ho lha ahin, noise thi hilou, kichat thei behseh jong hilou, aham thopi le khel a idonse da le ima ati ji poi tin aloi ho aseipeh in ahile, aloi hon jong kihe khalouva, kija jong kija khalou chu ati uvin, hichun dama buh ilhun cheh u le apha ahi jenge akiti uvin, nomin ajan choldo tauvin ahi. Ajing langin aloipau Jeffrey in jong nanao koma che ding ahin som kit tan ahile, aloi hon jong, henge, phat lemchang aum teng le iche dingu ahi, ahin tipeh un ahile, Jeffrey chu anom pon, tujan iche lou le kachang hijongle kache ding ahi tin che dingin akigot a. Ahin aloi hon, lhanmol gimnei kijotpa ahin, nachanga che ding kigo hih in, injo le tolou toma tohkha nate tin ahin kham tauvin, ahinla Jeffrey vang ilungthim umna a lampi aume kiti bangin, alungset adei pen nanao melmu ding deina jal chun, pasal tin achangseh in ache tan ahile, ache langin boina ima toh louvin nanao kom agalhung tan. Nanao vin jong, he o, hung tauvo, koi toh nahung hinam, naloi ho la tin adongin ahile, aman jong, kaloi ho ahung poi, nang kamu nom jeh a kachanga kahung jeng ahi, phamo nasa am tin adongin ahile, nanao vin jong, Messi seuvin, nahung chu kakipah e, naloi ho toh nahung kilhon hile vang chun pha ding ahi a tin, atoukhom lhonin, phat che lam helou khopin nom asa lheh jeng lhonin ahi. Ahin nidang jong hetman lou kah in ana chalin, jan jong ahung sot lheh tan. Hichun nanao vin jong, he o, tujan gei in lang, jingkah teng che tan tin asei tan ahile, Jeffrey chu anom tapon, kile ding chu akikon. Alangkhat a buh a um aloi hon jong aloipauvin lhanmol ahin jotpa ding chu ahe uvin, tu gei a ahung lhun lou toh boina khat toh kahin toh hiding ham tin alungnom mo lheh jeng uvin ahi. Hichun nanao vin jong lhanmol ajotpa ding chu nop asah lou jeh in ageh dingin ajol kit in, ahin Jeffrey jong geh dan ding chu anom deh pon. Hichun nanao vin jong, he o, chutia kile ding nati mong le nomin chen lang, damin galhung ta o tin ahung kilhadoh lhonin, ama jong buh lang jonin ahung tan ahi. Ahile ama jong buh lang jonin ahung hung le akiseigimna lhanmol ahin phah chun, mi nahhai gin tabang ajan. Ama jong jansot nunga mi koima che le vale umlou ahitah jeh chun, mihem ahilou ding chu ahen. Hichun ama jong kichatah in halhai in ahung lhai tan ahile, alalval behseh jengin, gamlatah kilhaidoh ta tin aga din a aga kichol le lhanmol mun mama ana hi kit in. Hichun ama jong alungdon toh kichat akop in, akipat kit in, alhai kit in ahile, ahung kipatna mama chu aga lhung kit in, iti alhai lhai vangin lhanmol mun chu ahel thei tapon. Hichun ama jong alu a bom teh phan, kichat le tijat man adimin, alhai lhaina achol toh upai hetlouvin chomkhat adin dan le alolin ahung kimeh in, tolpha louvin ahung kikhaisang tan. Ama jong kichat tijat phon athanei chasunin akitom tan ahile, ahin khaisang pa chun ahaihu bei kon chan ahin thah bep in ahi. Hichun ama jong thi le thi, dam le dam tin, chol jong haimil leu khop in thi jam in ahung jam tan ahile, anahna in aloi ho kom a galhung in ahi. Bu agalhun chun asongkhul tah a alhop teh jeng in, aloi ho jong lungdong tah in, ipi nahung ti ham, mi toh nahung kinah ham tin adong un, aman koima toh kahung kinah poi tin athilto ho chu abonchan aseipeh soh kei jin ahi. Hichun aloi ho jong alung u ahang uvin, ajing nilhah in akitol un, lhanmol a chun, koi nahim, na idoma kabol uva, hitia hi neibol u ham, pasal nahile hungin kitham u hite tin akitop un achou tauvin ahile, vangphatpin ima jong aum deh tapon ahi. Hichun amaho jong khosung alut un, athil umdan ho jouse chu khomi ho koma asei un ahile, khomi hon, natonga nahung masang jep uva chu pasal chu ngol vei khat thi ahin, athi dan jong teilou umtah a thise ahin, ama thi jouva pat jana lhanmol jon ho engbolna adeh a, jukam ho aha engbol dehset ahi. Naloipau achanga ahung ni jana chu ju kham ham tin ahin dong un ahile, khatpan jong, henge kadon in, ahin kaha kham poi tin ahin donbut in ahi. Hichun khomi hon jong, jukham jeh a ichan geiya chu na engbol u hinte atiuvin ahi. Alangkhat a hiche jouva pat chun changa vah umlouvin boina ito jongle kimaitopi jeng ding tin ache che nauva akilhon khom jeh un boina bang ato tapouvin ahi. Ahile phat le nikho jong ahung chalchal in anatoh jong ahin chai jun in langa ahung kile tauvin ahi. Alangkhat a Jeffrey le Nanao kingaina jong ahung san deu toh kilhon in, nilhah khat Jeffrey jong aloi ho se chu akipui in, Nanao chu agalhoh un, amanin jong akilungsetna hun lungtup molso nan ahung kicheng lhon in, cha khat anei lhon in, masanga banga genthei tah a kibilto a lungset hinkho chu mang talouvin, nomin kilungto tah in acheng khom lhon tan ahi. Alangkhat a Zogam manglah a sacha nga che Alex thilto chu ipi thisan ahitadem, ahilouleh anung hin jui chu ipi ahitadem ti vang tugen akihechen pon. Chule Jeffrey in lhanmol ahopa a alhunna mun alhun theilou hi thilha bol ham ahilouleh time loop ti chu phat kikah a tangden ahidem ti hi akihet louna bana alolmeh a adomsang hi ipi thilha hiding ham ahilouleh athisepa lha chu hiding ham ti akihepon ahi. Nangin iti nagel em, nangaidan nalunggel chu hin comment tan. Hello sopite, hichan hin thusim akichai tan, hiche thusim ahin sutpeh u eimi thusim writer Bro KH Hahao Baite chunga kipa thu sangtah kahin phonna bana, hiche thusima sutkhel, seikhel, bolkhel aum le ana kithemto u hite tin temna kahin nei e. Ahile tuchung jong hi sao khat kahin bol ding ahin, ama hi koima dang hilouva, nam sunga lasem minthang loitah, nam sepai hinkho janlai huilhi le la dangdang phabep pi hin semdoh kajolpa Hegin channel ahin. Hijeh chun sopi u le naoten ama ngailutna jal le support vetsahnan like, share le subscribe ana bolpeh u hite tin temna kahin nei e. Aban lang le vannoi galhang ho thusim ihin ngaikhom kit diu ahin. Hijeh chun hiche channel jong like, share le subscribe bol pumin ana ngah jing u hite.